Braćo i sestre, dame i gospodo, čast mi je da pozdravim ovaj skup u ime nestranačkih članova Odbora za odbranu Kosova i Metohije, a skup za odbranu Kosova i Metohije ujedno je i skup za odbranu od ucena i straha. U ovom slučaju odbrana od ucena da se mora izaći na predstojeće izbore i odbrana od straha zbog posljedica izašli ili ne izašli. Ucene i strahovi uvedeni su u običaj kao jedino što se ne menja i podrazumeva i bez izbora i sa izborima i sa Kosovom i bez Kosova, zbog Evrope i bez Evrope. U raskošnom spektru domaće demokratije kao jedina konstanta caruju strahovi i ucene. Bez slobode od straha, uplašeni i ucenjeni, ne možemo se nadati ničemu osim novim strahovima i ucenama. Od onog popa koji je mrsio, a vernicima preporučivao najstrožiji post, ostao je nauk. Ne gledaj šta radim, nego slušaj šta govorim. Taj nauk i tu lozinku čini se da je aktuelna vlast ispisala na svojim zastavama. Srbe na Kosovu ucenjuju da je bez izlaska na izbore ugrožena njihova budućnost, a ta budućnost je toliko svetla i raskošna da je bolje da je ne opisujemo kako se ne bi videlo šta gube i koliko rizikuju. Takve budućnosti sebe će lišiti oni koji bojkotuju izbore, prve u dosadašnjoj istoriji na koje jedna država, i to u 21. veku, primorava sopstvene građane da izađu na izbore druge tuđe države. I to takve države koju ona sama ne priznaje, zaklinjući se sa najviših govornica pred očima čitavoga sveta da je nikad neće priznati ni priznati da je priznala. Primorava ih da dobrovoljno uđu u žicu kako bi bili slobodniji. Da se zarobe kako bi bili bezbedniji. Da se odreknu svoje zemlje kako bi ih lakše branila u tuđoj. Da dobrovoljno odu u tamnicu kako bi mogli lakše i uspešnije da se bore za svoja prava. Nagone svoj narod da se odrekne svog ustava da bi našao sigurnost i zaštitu u tuđem. Dosad niko na takve izbore nije morao izlaziti, niti oni koji nisu izlazili zbog toga mogu trpeti ikakve posljedice. Ali onima koji odbijaju da izađu na nezakonite izbore prete da će ih staviti van zakona. Onima koji poštuju ustav svoje države, država preti da prema njima neće imati nikakvih obaveza. Strahom i ucenama svima je usađen osjećaj krivice i preporučeno da ne gledaju šta vlast radi, nego da slušaju šta govori. Da, drugim rečima, ne veruju svojoj koži i svojim očima, nego svojim ušima. Mi
koji ništa osim svog glasa nemamo, ukazujemo na ovu kolosalnu hipokriziju, verujući da bi i Srbi i Srbija ipak nekako mogli preživeti ako prežive 5 kontinenata koji nisu ni Evropa ni Evropska unija. Ali ni Srbi ni Srbija jedino neće preživeti u slučaju da dignu ruke od sebe i odreknu se sebe samih. A sebe će se odreći ako se odreknu Kosova, a kad se odreknu Kosova nema razloga da prave pitanje od bilo čega drugog. Ako daju Kosovo, dali su sve što imaju. Ako Srbija preda Kosovo, dala je na znanje svima i svakome da nema ništa što neće dati i ništa na šta neće pristati. Ako ne brani svoj obraz i ostane bez lične karte, više nema ko ni šta da brani. Više nego dovoljan razlog da se ne izlazi na predstojeće izbore za svakog razumnog je što su ti izbori protivustavni. Još se niko nije usudio da tvrdi da jesu. Istina, ćuti Ustavni sud, koji bi jedini morao da govori i kome je osnovna dužnost da Ustav brani. Ko se ne bi bojao u državi u kojoj se boji Ustavni sud? I ko nije ucenjen ako se zbog Ustava, zbog kojeg postoji, ne usuđuje da govori Ustavni sud? Teško narodu i državi u kojoj su uplašeni oni koji poštuju Ustav, a bezbrižni i bezbedni oni koji ga krše i bagatelišu. To je razlog, dragi prijatelji, što se oglašavamo mi, sve zabrinutiji, što duže slušamo šta današnje vlasti govore i što više gledamo šta rade. Kosovo polje. Kradu mi pamćenje, skraćuju mi prošlost, otimaju vekove, džamijaju crkve, čekićaju grobove, araju azbuku, izdiru temelj, razmeću kolevku. Kud da čergam s visokim dečanima, gde da predignem pećaršiju? Uzimaju mi ono što nikome nisam uzeo, moje lavre i prestonice. Ne daju mi da uđem u kuću, kažu da sam je prodao. Zemlju koju sam od neba kupio, neko im je obećao. Ko im je obećao, taj ih je slagao. Što im ne obeća ono što je njegovo? Zato jurišaju na mene udruženi, divni, što sam ih poznao.